Ultimo dianan e topico di all inclusive ta den discusion na Aruba y no ta nada straño si mira cu e ta regarda sector turismo cu ta unico pilar economico di nos isla. Te cu awor aki. All inclusive ta un tipo di turismo cu no por ignora, pero sigur gobierno no por domina e mercado, ya cu na final lo tin cu sa su efectonan directo riba economia di nos pais. E situacion di all inclusive actualmente tin Parlamento su atencion tambe, pero pueblo di Aruba mester ta bon informa cu e cambio cu e mandatario kier haci. Justamente un aña pasa mas o menos, durante cu e hotel Radisson tabata den un discusion pa locual cu ta benta, a bay over señor Dangui Oduber cu su lider y un experto riba mundo turistico, mi sa di unda, pero ta zona hopi chistoso. Pero en todo caso, e persona aki a bin dilanti cu informacionnan totalmente eroneo. A bay over e tempo na tilde minister Oduber, cu n'e momentonan aki ta busca modo pa bin cu e ley pa reglamenta henter e proceso con mester maneha e parti di all inclusive. A ataká e minister aki pa un persona gañadó, a yam'é pa un persona falso, a papia tempu di tene kuenta ku esnan ku ta traha den e mundu di hóreka, esnan di transporte ku ta transporta, den e kaso aki taksistanan, hendenan ku ta ku tin agensia pa distribuí diferente tipo di kuminda. Tur esaki a bin dilanti i mas ainda e ta sona hopi straño, pero e mesun señor Dangui Oduber aki a asta rekordá e minister ku 21 miembro den Parlamento di Aruba unánime a vota na fabor pa legalisá den e forma aki legislá e parti di all inclusive. E parlamentario tuma nota di e grupo cu tin y cu ta defende e parti di all inclusive y ta haña cu esaki no ta husto pa e bienestar di e pueblo di Aruba. Nos a tuma nota tambe di abogadonan ku ta papia den e direkshon aki, pero ta abogadonan ku ta representá e kompanianan aki, ke men di bisa ku e abogadonan aki no por papia otro idioma. E parti mas peor ta ku bo ta sinta tilde un minister, ataká e minister pa tur klase kos i awe ku e konsepto di lei ta na parlamento, bo ta vosiberá bo mes den un otro tono huntu ku e otro miembronan di bo frakshon. Ke men ta duna mi di konosé ku bo no sa kiko bo kier, ta mustra klaramente ku bo no ta un polítiko, simplemente bo ta haña un papel pa bo les'é òf informashonnan ku totalmente no ta kuadra i el a wòrdu tambe den e grabashon ku ta wòrdu suministrá na bosnan. Tambe ta papia ku e tin el a haña un siguransa di un GM e tempu ei ku si Rio ta bai over na tuma Hotel Radisson. Esei tabata su kritika, pasobra señor Danke a kritika ku e no ta kere den e mundo di bai over na all inclusive. A urgi minister pa bin ku un lei riba dje. Sin embargo, tampoco e parlamentario ta comprende cu oposicion mes a vocifera nan preocupacion riba e fenomeno di all inclusive y awe ta duna un otro punto di bista. Con ta posibel cu awor di repente cu un ley, un concepto di ley ta na parlamento pa e bay worde trata, di repente bo ta cambia di tema, manera mi a bisa bo rato un camaleon cu ta cambia di color, pasobra cu señor Dangui Oduber na e momentonan aki ta papia otro idioma y el a worde demostra tambe door di su lider cu a hasta bay over na skibi un articulo ke men e ta duna mi di conoce como si fuera cu partido fraccion di mep den parlamento ta sosteniendo e idea di all inclusive di repente por ta pasobra ke tin di haber cu nan pensamento of tin hendenan den e mundo di negoshi cu por ta ta botando presion riba nan. Por ta nan ta mirando sponsorship por ta tambe. So esei tambe por tin ku kumsa pensa riba pa kampaña. Dus tur esaki nos ta bezig kuné. Pero ta demostrá atrobe ku politikonan ta laga nan mes wòrdu ridikulisá den un forma inkomprendibel pasobra ku kon ta posibel bo ta papia un idioma awe pa kolme tur lokual ku bo papia no a resultá ni un di nan ta bèrdat. Pa ATV Kanal 5, ami ta Farah Boekhout. Un parlamentario ta e deber di gobierno e ora den caso asina pa percura cu e sector importante aki pa economia wordo regula, locual Minister di Turismo Otmar Oduber ta trata di haci, regulando e tipo di turismo aki den un porcion aceptabel. Aruba pa hopi decada a traha pa impone un nomber den mundo di turismo y mester sigui lucha pa mantene e bon nomber aki, principalmente pa protege nos economia cu ta ricibi mayoria di su entradanan for di e sector aki.